Hello guys, hello people. Tabaramukije abafanzi mwese ba Burundi Flex TV. Kuri mikro muri kumwe na Ami Burundi, inyuma ya kamera muri kumwe na Kedi Basam. No munsi wagendeye ku isoko ya Kinama. Turi ngaha mu Kinama nyine aho mumenyereye, abantu benshi cyane mumenyereye mu isoko ya Kinama. Twaje gutora amakuru y'abantu nyene mumenyereye. Intambanye tugiye tubuze abakiriya, izo ziba ari intambanye. Umva ho muma urobanura abakiriya, wari wose akuzaniye amahera aba ari umukiriya. Akamurotera abayangayanga. Isoko yacu ni isoko ya kijambere, turakwiriza abakiriya ku munzane, ntitubiba, tugurisha ku giciro kitavuna. Yego, turabakeneye mu Kinama iwacu, nikaze nibaze kudushorera. Umamo kwanza icambere twe twashize kwanza urukundo imbere, dushira Imana imbere, dushira kubahana. Iyo habaye ingorane muri twege nyene, turicara hamwe n'indongozi yabo, ajo tubona kitarengeye ubutungane twe turagikemura tukagiheza. Biba ari umunezero no ba indongozi gusumba abandi. None haba ari umunezero, uriyumvamwo neza kubera uri indongozi. Ndubatse, mfise abana indwi. Akamo umwene gihugu iyo aguhaye amahera utegeza kumukwiriza ibintu vyiwe. Ako ni akamo twafashe ni ya mbere. Umwene gihugu aguhaye amahera yiwe akwiye, aba ashaka ibintu bikwiye. Ego, ico turakigerageza, iminzani yacu irakwiye ko kare hari n'igisata ca OBR kijejwe kuverifiya iminzani iminsi ku mezi 3, amezi 6, baraza kuverifiya iminzani yacu irakwiye. None inzara utagira mikoro, none inzara iba yaguteye. Utagira amahera, inzara iba yakwengeranye nyine. None inzara utagira mikoro, icambere kwanza kurwanya inzara utangura kwanza gusohora amaboko, ugasohora inguvu, ukisuganya mu bikorwa vya misi yose. Iyo utemeye gukora ibikorwa kurya umukuru w'igihugu yaduteye akamo, leta nkozi, leta mvyeyi, umaze kuba ukora nta nzara ishobora kwinjira, ariko ureze amaboko inzara irakwinjira. Yego, nawe turabakeneye n'igihe yejo shaka mudutera, tutera akamo Abarundi bose bahurumbira isoko yacu. Ni isoko mu bayangayanga bafise indero, dushaka iterambere, dushaka n'abakiriya, ko iminzani yacu irakwiye. Bazi ku mazina bakimvyara jewe ni Bizimana Richard. Intambanyi y'izi nyama ni hamwe gusa habaye umuzwengo niho haba intambanyi, ariko mu bindi byose iba ari sawa. Gusa habaye utuboga hakaza umuzwengo niho tugira ingorane. Ikiro cy'inyama urumva kubera ubuwunya ziba ruguru zazimvye, hari igihe turangura ibeyi izimvye, natwe ngaha gaca haduga amahera, kuko kari twagurisha 8000, ubu turi ku 85, 90. Ikiro cha changa changa umva umusoso nawo ni 10, 11. Mo twewe ngaha mu nyama kuno dukora kila muntu arigenga, ariko turi rusangi kubera ari société iri hamwe, ariko kila muntu arigenga, nta muntu asangiye n'uwundi. Kila muntu yikorana ukwiwe, aja kurangura ukwiwe, akaza ngakadandaza ukwiwe, nta muntu avanze n'uwundi. Akamo jewe notera gusa ni kubera barabe ukuntu hariya ziva ruguru bagabanye ibeyi, kugira ngo natwebwe ngaha anya tugabanye ibiciro, turonkera koyoka, kuko hariya baratuzimba, natwe ngaha tuza ngaha tukazimba. Ariko hariya ibeyi ibaye nziza, no ku macini ibeyi kiba nziza, n'ahanya mu nsoko ibeyi kiba nziza. Usanga rero muri rusange twese tuko turakora, dukora neza, ariko bibandanyije bizimba ruguru, naho mu macini bigaca bizimba, natwe tugiye mu nsoko biguma bizimba, abanyagihugu baguma bakoma induru ngo tubaha ibiwunyi ibintu nyama ngo zazimba, natwe atari twebwe. Bo urabona kugira ngo bamenye yuko bavuge yuko ku mugoroba bashika bagasanga inyama zazimbutse, ni kubera mu gatondo kubera haba ari umuvumo w'agacemuka, niwo amasaha umuntu ava kweri ariko arakora. Ariko ku mugoroba amaze kubona yuko inyama ari nyinshi mu isoko, akabana ikarabibe yaranguye ntazibanira, aca kwemera kuhomba ariko bisohoke bihere. Naza kubera ngo ibiciro ngo yaranguye ibibeyi nziza, oya, aharura gusanga inyama mbere zarara nkayitwara muri frigo, ejo nzogusha yabe nyene nagomba kubahako bariko baransaba ko bashobora kubwira ngo mbike 8000, nawe waranguye amahera 8000, ucuraba igiye muri frigo ejo izoba ari 7500, uca wemera kumwa ku 8 kuri ayo masaha yo ku mugoroba. Rero bituma atakubwira yuko ngo ziba zizimbutse, oya, nujyanye n'ivyashara aharura yuko bigiye muri frigo n'ubundi agabanya ibeyi. Ndio bituma ajya kuri iyo beyi nyene y'umunani. Si ukuvuga ngo biba bizimbutse, ibeyi iba ari imwe gusa, iba ari faveur y'urya muntu, urya mukiriya n'urya ariko aradandaza, baca bavugana igaca ibibanga ryabo, ariko ajya agasohora hanze iba ari iwe nyene. Inyama yaraye ibeyi ni imwe gusa, abamo kajya kantu ko kuvuga yuko uyu mujya mukiriya yagusavye nkuba je mfise 8000 cyangwa mfise 7000, ni wowe rero ubudandaza uharura mbe ndamuhe cyangwa ndamuhaye mu nyuma y'amasaha yandi iza kumera gute, ucumuha. Urumva ngo iraye ni inyama, ari nshasha ni inyama. None ko kera tuzi abavyeyi batuvyaye, inyama barya, nta mafirigo yari ahari, ntibazirya zaraye kandi barazivundika bobo. Ino munsi kubera haje ikizungu n'ubwishime bwinshi, ngo yaraye ngo si inyama. Ni inyama gusa, ibibuze ya maraso iba ari inyama. Ibeyi niryo nyene ca giciro, ariko ndakugabanyije wewe akabeyi, si kuvuga yuko ngo ni kubera ngo yaraye, oya, ni agafaveur ka jewe na wewe umukiriya tuba twavuganye ko si communication. Mara ngo nagabanyije ibeyi, oya, ni agafaveur tuyaga buke buke. Wowe rero ugiye ukabisohora hanze, uba uriko urabanga umenya ibanga. Iryo kosa nimba rihari, ndabibwira komite y'iwacu idakora. Nimba rihari kosa ry'umunzani, ni komite iba idakora, kuko nta kuntu abanyagihugu ikiro cogera ku 10,000 cyangwa 8 bakajako bakabiba kandi ku minzani. Ariko iminzani twe tuzi irakomeye, kuko naho mbere iraza igapima igasanga iminzani irakomeye, ariko hagiyemo akubusuma, ni sécurité ya komite iba idakora. Kandi ndabisaba yuko yohaguruka ibyo bintu ibirayo, kuko ibiro birazimvye ububundi. Attention, igikiro c'9,000 watanze ration y'10,000, nawe we uri umuyaga ntawe wosumye iwawe mu ufara ari inyama. Faveur gusa ngo tuziyanga, ndio gituma tuzirya muhira. Ariko uko hari ikiro c'10,000 muhira, baca baguha ikiro ikinusu na robo, inusu na robo, uba wibwe. Rero iminzani yo turayizeye kubera OBR irayipima, ariko habaye kamwe kakajedeka kagujyanye, ni komite idasirikira ngo irabe yuko utari kuba ari abanyagihugu. Burya na wanka inyama, si umuyangayanga wenyine. Umuyangayanga ntazikunda cyane, gusa iyo ukokeje n'urengana yumvise kari kanuzeye, arasaba ngo mpako bakamuha. Mais twebwe gusa, ariko kubera tuba turi mu kazi, niyo njya tubona ko iri hafi kosa no kurya, ariko ntituzikunda cyane, ziratugwaza amanuze. Nk'ubona afise umutama witwa Bosiko, amaguru na siporo ntakigira kubera inyama gusa nyinshi, amaguru akigira na siporo kubera amaguru. Ego, inyama y'inka niyo iryoshe kurya, kosa irabutse iraryoshe kurya, ariko inyama z'impene, inkoko, yabona ushobora kubabwira benshi bagiye mu kabare ntibazishiremo cyane kuzirya, ahubwo bishiremo kurya inyama y'inka, ntitagwaza gute cyane, niyo iryoshe kurya. Nawe we turi kumwe ngaha anya, we umbwiye nka nkaguha ko kosa, ndazi ko kukugwa neza, numva ngo karagwaza, ugashyira mu nda nta kibazo. Inyama y'inka ni nziza, imeze bon, nta kibazo kirimo. Bazi muri ba Pascal. Eka nta na turimo genda gurisha neza ku mategeko. Oya, kubera iba yaraye. Je nitwa Gaspar, ni mugwangu Gaspar. Ni sawa? Kuzidandaza yavana n'umutahe uba ufise, ayifunga ashobora kuba ari 1000, nta ntambamye n'imwe, kuko umutahe mbomvye ndaguma muhira nkarondera uwundi mutahe ngakora. Ashobora kuzidandaza mu gatondo zaraye mu firigo, ntizigugwa neza nka nshasha, ngazirya zamaze guta valeur zaraye. Oya, ngirya ariya 2005 aja guca nk'1500. Bishoboye ubimenyereye gusa, utarabimenyera niho byinjiramo, yama yabama wahomvye, bahomba ni détail n'akazi gakomeye cyane. Udafise amutahe kumushiramwo birahomba cyane, n'ingo bakazitwara, iparasera bakazitwara. Niko babantera, niko ruti wanje gusa, mbomvye ndataha, nungutse ngataha, nico kimwe make yanje akaba abatosheje n'umuryango. Ikintu wubatse ruba ntiwubatse mfise abana 8 nkora buzukuru hashika nk'abuzukuru 7, 6 muri aka kazi. Ya ndamwana ashobora kuza muri aka kazi, uza n'umutahe wiwe, nawe nowereka aka kazi karagoye, baca barya amahera y'abandi. Wowe papa azoturihira, ariko jewe atavyo nigeze nshira, abana barakuze bagakura, kandi natashida n'imwe nabasizemo. Ndikora vy'iwanje gusa, n'abana bagakura barakuze. Yego. Ibyerekeye inyama z'ubutubutumbu, bwa mbere urumva jesi ntabyo, nta bintu byinshi bakubwira, bivanye n'uko ngaha hari uwo abimenyereye kandi ni nka boss wanje. Gira mwubatse gatoya ibabaza, hama ibijyanye nabyo n'ibindi bintu ndashobora kubabwira nabyo, ibindi nzi bike bike ndashobora kubabwira, ariko ibyo ntazi cyane cyane uwo muboss wanje niwe abizi. Urashobora kurangura nk'inyama. Ugaca usanga ntiziheze, gaca zirara, ziraye rero gaca ziboneka. Niyo mpambamira ni hanini dukunda guhura. Iyo zaraye zimwe turagurisha uko nyene, hagiye zirara neza tukagurisha, zaraye nabi zigapfa gaca duzita. Hama izo twataye urumva tuba duhomvye, umva ni rwa ruhombo nyene. Mugabo twagurishije tugaheza, umva aho aba ari sawa. Mbo twebwe nubona baradukoreye firigo, mugabo kugera izi saha ntibarayiduha, bayidushikirize kugira tuze turoroherwa kuraza ibintu. Mugo urumva ntituraronka abatwubakiye isoko barayidushiriyemo, mugabo ntibarayiduha uruhusha ngo utangure kuyikora, kuko n'ubu ntirakora, ntibarayikora neza ngo tuyikoreshe. Umva nk'icyo ni ikibazo. Niyo tugombye kuraza ibintu tugenda mu mihana, mu masite, niyo dusanga turiko turagenda kuzira, ugasanga turazishiraho bacometse firigo, tuhavuye gaca bacomoka, usanga rero vyaciye vyononekara. Muga tuyifise ngaho ari iwacu, ari y'abayangayanga, bica bitworohera. Umva nta muntu ashobora kuyicomora, usanga inyama zacu ziraye neza. Umva mu gatondo tugurisha ibeyi ya 6000 kawaida, njo beyi. Muga kubera hageze umwanya wo kumugoroba tuba tubona tugomba kuraza, tuba tuvuga ati wowe twobiraza hama bikononekara, reka basi duhombeshe hama kugira ejo ntituziraze ngo ntizononekare. Nico gituma tuca twemera tukagabanya ibeyi kugira tubihombeshe, kuko biraye hari igihe bishika ugasanga turazitaye zose. Mumva twahombeje tukagurisha make make, mumva tuba twarose n'ayandi make. Mu camake ku mugoroba bashobora kuba harimo inyama. Umva mu camake bashobora kuba uri kuvuga ati amasaha nayo guhombesha, ndabona ntahombesheje ibeyi chini ndashobora kuraza inyama. Ugaca usanga ashobora kuzana inka nziza ikasanga irimo, ugasanga namo harimo n'indi ubutumutumu bubi, gaca canga, ugaca usanga nico gituma cagenda agahombesha ibeyi chini, kubera amabeyi aba atandukanye aba yazirangura. Impambame dushobora kuronka, turashobora kugenda ugasanga uwo munsi twabuze akazi, inka ntizamanutse, ugaca usanga imodoka yaramanutse ikigira ikibazo, igize ikibazo umva inka ica zirara mu nzira, tugire no kurangwa ugaca usanga turabuze za nka, za nyama, gaca tuzibura, ugaca dusanga muri uwo munsi turabuze akazi. Niyo mpamvu dukunda kuronka. Cyangwa ugashobora kugenda ugasanga ukagenda kurangura, ugaca usanga ibe yaduze, si kumwe wayiziga rero yaduze hariya, natwe dushitse ngaha mu isoko ico dusa dusanga tugaca tuduza ibeyi na twebwe kugira turabe ko dushobora kuronka irasiyo y'abana. Akamo dutera kuko nuko bodushikira bakatubwirira nyene ababijeje, kuko urumva nk'amafagitire, nk'amantuze, nk'amatagisi yabaye umurengero, nk'imodoka barabadugije amatagisi, urumva baca baguma babiharuriramo, hageze twebwe ko turangura natwe baca batudugirizako. Iyo mba rero bokwiyaranja bakaraba amatagisi batoza abazimanukana izi nka, kugira natwe ku macuniro batugabanire amaberi, kuko niyo twaziranguye aho duca hose mu mayira bagenda badutoza amahera y'ibitasi. Umva bovuma batugabaniriza akabeyi k'ibitagisi kugira natwe tujye dushike ngaha tworohererwe kugurisha bibeyi, natwe tukaronkera siyo y'abana. Nitwa Nkurunziza Jean Marie Vianney. Mu bisanzwe nibyo nkoramwo, kuko nahoze ndi umunyeshuri, hama ndabura aho ndi buje kwitura naka kazi, kubona akazi nga mu Burundi bacu karagoye. Mfata umwanzuro wo kuza ngaha anye kugira ndabe yuko nshobora kuronka nayo ibiharage. Ibinono biva no kiba kingana, ko nk'iki inye mu bisanzwe hatugurisha inoti ya 3, hama icisununuye 35, 4, 5, ari nkibona 7000, bivanye n'ukuntu kiba kingana. Ntambamyi dukunda guhura nazo niyo iyo tutanga amakosiyo ku babosi bazimanukana bene inka. Ushobora gusanga umuhaye amafaranga, ugasanga umuhaye nka 500 cyangwa umuriyoni, agakora, byashyika agahomba y'amafaranga, kwishyura ikaba ingorane. Izo ngorane cyangwa aba amaresitora abo tubihereza ku maresitora, ugasanga nabo bahombye amafaranga kugira kwishyure. Urumva naho ugasanga bibaye ikibazo, ugahitamo guheba, cyangwa wakwiza ugasanga guhaye inusu gutyo. Akamo twobatera nuko mwokoma muza kutugendera mukatwaza ibijyana n'amabeyi, kuko amabeyi usanga amasoko agiye atandukanye. Umufasha gusanga nka mu Kinama iwacu ibeyi tudandaza ibinono, ugasanga tudandaza ibinono biciriritse, akabeyi keza. Ko nakubwiye nuko nkura kurya ikintu cya 3 mba bivanye n'igihe tuba twakiranguyemo, ko amabeyi usanga ataramwe. Iyo nashobora gusanga turanguye ibeyi ntonya, ejo ugasanga byakenye, ugasanga uronse ku beyi nini, nawe udandaza ku beyi yisununuye gato kugira ko mutahe wawugarura uronke n'inyungu. Iyo bishitse. Zikarara, tuca tujana amafrigo mu ma congélateur, tukabibika, turabitegura, tukabyoza neza, dushyira muri congélateur, hama bukeye tukatugarukana mu isoko. Bashobora gusanga ibe ari irya nyene bivanye n'umukiriya, ko urumva nta prix dushingirako, turanegosiya n'umukiriya. Nkuko nshobora kuvuga ati ndashobora kukiza ngo ati ndakigurisha 3000, umukiriya akashyira kuri 2500. Nkaraba nanje uko cononekara nkagitanga, canke 2000 nkagitanga, ugasanga biriko biragana nk'uko. Natwe turanezerewe cyane ko mwatugendeye, hama ibice biherera ngaho, muzokama mutugendera kandi kumbura hagiye ibintu bizoba bitera bihindagurika, ko nkubona ku bw'ikinono cya bitatu mu minsi iheze siyo cagugwa, bashaka kuronka kuri 1500, 2000. Kumbura igihe usanga byaduze, ejo hirya y'ejo byakoroka, natwe ugasanga ibe yongeye gukoroka. Amazina yanjye nitwa Habyarimana Justin. Ikinono kimwe icya nyuma ni icy'ibihumbi 4, jewe icyo ngurisha icya nyuma ni 4000, nicyo cya nyuma. Inama yincamo kugira ngo ndandaze ibi binono, vraiment inama yincamo kugira ndabidandaze, kubera je maze kubona akamaro kabyo, nta n'akandi kazi mbona ko nokora, kubera ni ukuri. Ariko naho nzoronka kandi ak'ibinono nzogasigira n'umukozi. Bienve bienve 3000. Ibirayi iguma harya nyene ya 4000, haruza akagura kuri 4000, nubona ko nuwo muhira mwiza ukuri ko yaraye muri frigo, nkamugabanyiriza ibeyi, nkamuha kuri icyo nagurisha 4000, ngaca ndakimuha kuri 3500. Akamo tobatera ni uko gusa mwodufasha kuza murateza imbere urudandaza rwacu, mukavuga urudandaza rwacu ingene ruriko ruragendeka, mukadufasha bakumva urudandaza rwacu ingene rumeze. 1000, 2000, bikavana n'izize zonye n'ubushaka. Yego, za 20 000, 30, wumva bivana n'izo ubuje gusoma nyene, ubushobozi ubufise nizo utwara. Nta ngorane nimwe je ndonka mu kudandaza indagara. Wumva mvyuka mva muhira nje gukora, nkaba nzi nyene kumba nje kurondera nyene ico wondya, ico fungura, nkaba nzi ko ndagikura nyene muri aka kazi kanje nkora. Iyo bishitse sinonke n'umukiriya n'umwe, ndihangana. Wumva n'umugambi w'Imana, iko Imana yateguye nuko nyene bigenda, nuko nyene. Iyo zishitse zikarara, ca ndaziraza muri frigo, bukeye nkaca ndazidandaza. Urumva zaraye uca warura nkuko uca uzidandaza nkuko zaraye. Urumva ntushobora kuzidandaza nkuko zari kurya ari shasha. Zaraye uzidandaza nk'izaraye nyene. Ryafunguye 1000 zaraye, urumva nyene kubera uba ushaka zikuveko, uca ugurisha nka 5. Fans ba Burundi Flex TV, ico nababwira nuko ndabakunda, kandi nabo nuko boduteza imbere, bakaza kudushigikira mu vyashara dukora, ibintu nk'ivyo. Urumva duterane imbere, badushigikire natwe tubashigikire, hama Imana nayo ibandanye yikorera ivyayo. Mbo isamagi je nagurisha 500, hari nizo nterekera 10 10, bivana nuko mba nazironse. Naronse nini nini nterekera 10 10, naronse za moyenne ziri hagati na hagati nterekera 5 5, naronse ntonto cane hari igihe nterekera 3, hari igihe nterekera na 2 2. Mbo nk'izi 10,000 zirashobora kuba nk'amakoke manini manini, ashobora kuba amakoke 7 canke 8. Za 5 nazo zirashobora kuba amakoke 7 nyene, mugabo ya moyenne. Bo ikoke za 2000 nazo zirashobora kuba ikoke 5, ariko ntonto ziri munsi y'izindi. Bo hano nibe ikambare bivana n'ingene zinganangana, badufungira ikambare zishika 6 ku 10,000, natwe tugaca turaba ngene tuza turadetaya kamwe kamwe, bivanye n'uko abakiriya baba bifuza, ko hari umuntu kiriya yifuza aka 2000, hari undi yifuza aka 3000, bivanye n'ukuntu uburyo bungana. Intambamyi tugira nuko kenshi iyo tugiye kuzirondera tuzibura. Mbo iyo ni intambamyi ya mbere. Intambamyi ya kabiri, mu mayira usanga hari amavuruguvurugu, ugasanga circulation iragoye, ugaca usanga za mboga zigenda zikwitanga, zigaca zishika ngaha zisa n'izononekaye kandi twaziguze ari nziza, bivanye rero n'amayira ashobora kuba yononekaye. Hari ibarabara usanga ririmo ibinogonogo muri mu mudugu, ugasanga imboga wayishikanye mu isoko yononekaye kandi wari wayiguze ubona ko ari nziza. So, iyo bishitse zikarara, bivanye nuko nabuze clientele. Ndashobora kuca ndazibabura canke mfise ndonse uburyo bwo kuzishira muri frigo, nkaziraza muri frigo kugira ntizononekare, nkaca nongera nkagaruka na bukeye nkazidandaza. Ariko kenshi ntibikunda gukunda ko tuzishira muri frigo, kuko dusanga tugeze ku mugoroba zamaze gupfa. Bica bisaba ko tuzanikira, tukazibabura zikaba vyumye, canke tukazihombesha zigasohoka zigahera. Mo akamo notera radiyo nuko duserukira imbere katubariza kugira ngo ibiciro bipunguke. Twebwe imboga tuzironka zizimvye, tuzironse zizimvye, abanyagihugu nabo bagaca baguma bidoga ngo turiko turabazimba, natwe twazimbwe hariya aye ku mazi yo twaziguriye. Niyo ntambamyi tubona ngo tuvugira imbere, bakararaba ngene bururutsa hariya ku mazi, imboga zikabonekana zizimvye. Ico rero ca mbere, ikibazo numva gikomeye ni ic'igitoro, kuko igitoro iyo kibuze bazirobesha baca bitwaza bakatuzimba, kuko baca bitwaza igiciro kiri hejuru c'igitoro. Umva ivyo ari ikibazo cyo gushira imbere y'ubutegetsi, si ikibazo twebwe abantu bo mu isoko twashobora kwitunganiriza. Aha tugurisha 500, aha 500, aha 500, aha 500, aha 500. Injombo izi turagenda kariya mu Gatumba kuri bajya baroba n'amagera, tukazirangura. Nk'ubu Tanganyika yugaye, hanyuma tuzirose tukazizana ngaha, kandi tukazizana ku beyi kaze. Cyo gituma duterekera 500 500, tuca tuzishyira muri frigo, ejo mu gatondo tugaca tuzigira. Tubonye umucanwa amayinite yaheze, tuca tuzishyira ku mucanwa, tukazibabura, tukazicuruza zibabura. Oya, ibe urumva uca upunguza kubera ziba zamaze kononekara, simbwa si cyane, kubera urumva yuko ziba zamaze kugira, kuko tugurisha mbisi siko tugurisha izumye, kuko izumye zifise ibeyi yazo, mbisi zifise ibeyi yazo. Hariho benshi bakunda mbisi n'abandi bakunda izumye, urumva rero ibeyi kiba tofauti. Akamo, urumva mu bisanzwe twe tubona yuko abarovyi baba benshi kugira natwe turonke ibyasha, imboga zibe nyinshi, kandi zibaye nyinshi natwe urumva tubasha dufise mitende, n'abanyagihugu boronka mitende kugira ngo isamaki iraryoshe cyane gose, kuko isamaki ntaco yonona mu mubiri w'umuntu, ariko inyama zafise ingwara mu mubiri w'umuntu. Ahubwo ahanini cyane abakunda inyama bo kwihatira ku isamaki, kubera kuko bo bariko baragerageza kubaka amagara yabo kugira agende neza, kuko inyama uziriye ukazirya cyane ziragwaza amagute, ziragwaza iki, ariko isamaki nta n'ikintu na kimwe yonona mu mubiri w'umuntu. Ndayisenga Yannick. Intambamyi zirabaho, hari n'igihe byoroha, ariko muri iki gihe si heza kabisa, si heza kwera, si heza bivanye n'ibi iyo bigenda bicamwo by'izi ndwara biza n'ubukene buhari mu bantu. Niko hari izo ndandariza 2000, hari iz'igihumbi, hariho za 500, hari iz'ibihumbi 10, ariko urumva ico ni igiciro, nabo nyene baraza bakatugabanya. Hari n'igihe nyene bigira bigashika ata amafaranga, urabona ubu hari ubukene mu bantu, ata amafaranga tubona turonka. Umva nk'ifunguro ya 10 ariko bishika tukayidaraza n'5000 kubera ubukene buri mu bantu. Nuko biri asha kuri ico kibazo kwera, ahubwo twasaba mutuvugira imbere kuri komiseri wacu n'ukuri. Imboga hari igihe bishika nyene abakiriya ntibagure, hanyuma tukabura iyo tujana niyo tuva. Bari twari dufise isoko aho hanze, ariko rero barayitwankiye, baratwankiriza. Urumva turagira ingorane cyane, turasaba twuzanira iyo soko yo ngaho hanze tukaba tudandarizamo. Turahangayika, abapolisi bakatwiruka kukabengana abantu dushoye ibintu bitaribwa. Ni ukuri turasaba tuvugira imbere kwa komiseri batwugurira iyo soko yo hanze. Turahangayika kweri, nk'udusumira imiryango, urumva nk'ubu zidaheze, urumva ni ingorane nyene, ni ingorane kabisa. Birashika ntizihere, hama tugasha duhomba. Urumva zimaze kurariza imboga, bukeye ntudandaza, kandi baje gasanga zimeze nabi ku meza, barashaka kukwirukana cyangwa bakiruka babura kuyirinda. Nimbo rero dusaba mutuvugire kabisa komiseri atwugururira isoko yo ngaho hanze kugira ngo tuze turahombesherezaho, ntaho dufite tuzitwara. Icya mbere nosaba nyakubahwa komiseri atugire imbabazi nk'uko twahora dukora aha hanze, atubabarire atwugururire iryo soko yo hanze dukoreremo, kuko nk'ubu dutwaye ahantu hari igifurege, hari uri kuja muri Karigito. Ni ukuri turicara nka jemba mu Buterere, usanga saa 3 y'ijoro niho ndiko ndataha mfise umuryango. Ni ukuri ndabisaba komiseri, ni ukuri atugirire ubuntu atwugururire isoko yo ngaho hanze. Kandi si yajyanye n'ubwo, ni nka twese ngaha kwere turababara kabisa, turababara. Yumviriza akamo kacu, adufasha twugururire isoko yo ngaho hanze, kandi yo bakoze kabisa. Sawa sawa, nukuri yo bakoze ebana, nkuko turi abana biwe kabisa, birabe abirabe, kuko n'abapolisi baraduhohotera. Ugize uteretse hasi na gatoyi bakuja inyuma mpaka bakaduherekeza mpaka ku gifurege. Natwe bwo buzima ni aha nyene bwo buzima dufise. Nukuri abana narabe, nukuri turakoma amashi, atwugururira isoko yo hanze, yo badufashije gose.